Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Wa nusalli wa nusallim ala hadzal nabiyil karim sayyidina wa maulana Muhammadan al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala walaupun kita berada dalam MCO ataupun PKP ini, tetapi kita ada saja daya kreativiti untuk melakukan sesuatu. Ramai teman-teman yang melaksanakan kegiatan ataupun aktiviti rakaman, ya, memberikan motivasi, memberikan pengajaran, apa-apa saja yang boleh kita kaitkan duduk di rumah. Duduk di rumah bukan saja duduk saja, ya, duduk saja-saja, makan saja-saja, minum saja-saja. Last-last PKP kita punya berat badan pun tambah. Tapi kita memikirkan sesuatu apakah yang dapat kita lakukan dan paling tidak pun memberi manfaat untuk diri kita ataupun dengan keluarga kita, orang lain juga. Baik, ceritanya mau dekat Ramadan. 2 hari lagi lah, ya, insyaAllah. Jadi, sekarang ni ramai orang peduli dengan rakyat, peduli dengan kesusahan orang, peduli dengan kekurangan orang dalam keadaan perintah ataupun perintah kawalan pergerakan ini masing-masing dengan kepedulian. Tapi bila kita bicara dengan peduli ini khususnya menghadapi bulan Ramadan, pastinya kita peduli dengan Allah. Siapa kita peduli? Peduli dengan Allah. Dengan perintah Allah. Allah suruh kita berpuasa. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang yang beriman, difardukan kepada kamu berpuasa sebagaimana orang-orang terdahulu berpuasa. Semoga kamu bertakwa. Allah perintahkan kita berpuasa. Jadi akhirnya Allah tentukan matlamat. Sebab itulah kepedulian kita terhadap puasa ini, terhadap perintah Allah ini sangat dituntut. Bukan saja dituntut kerana tibanya bulan Ramadan, tetapi merupakan rukun Islam yang menjadikan kita, yang membolehkan kita mengikrarkan diri kita sebagai orang Islam, sebagai seorang Islam, sebab kita memenuhi tuntutan dan perintah berpuasa itu. Jadi, berpuasalah kita. Ya. Puasalah kita. Tidak ada bazar Ramadan kali ini. Mungkin ada hikmahnya. Ya, mungkin ada hikmahnya. Kalau tidak, tengah hari lagi sudah terfikir apa yang kita mau beli. Kalau saya tahun lepas, saya tidak boleh lepaskan kuih ini? Kuih lompat tikam. Kuih lompat tikam ni setakat ini saya jumpa di Alam Mesra atau di Kem Askar Lokawi tu. Sanalah jual lompat tikam. So, biasanya orang-orang Semenanjung yang jual kuih ni, lompat tikam. Ya. Namanya pun cukup bahaya. Jadi, itu mungkin sebab saya pun tidak tahu buat. Saya pun tidak tahu buat. Jadi, saya mungkin lupakan. Itu apalah. Jadi, hikmahnya ialah kita mungkin bolehlah, ya, mengambil perhatian, concentrate kepada Ramadan.
Ini yang dituntut setiap kali bulan Ramadan. Kita kena fokus dengan Ramadan. Apa kehendak Ramadan? Ya. Jadi Allah sudah tentukan matlamat itu. Yaitu bertakwa. Di samping kelebihan-kelebihan yang lain, banyaklah kelebihan berpuasa ini dan saya tidak layak untuk membicarakan kelebihan-kelebihannya ini. Tapi kan kita ni kan pernah hidup di zaman kanak-kanak, pernah hidup di zaman remaja. Sudah tentu kita ada proses-proses kehidupan kita, sudah kita mengutip baik dan buruknya. Jadi Nabi SAW sebut, wallahu alam, kalau hadis ni sahih ataupun dhaif, tolong perbetulkan saya, ya. Tapi selalulah hadis ini dibacakan apabila bulan Ramadan. Man sama Ramadan imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Ya, barang siapa yang menghidupkan Ramadan, berpuasa Ramadan dengan penuh keimanan, maka Allah akan ampunkan dosa-dosa yang telah lalu. Jadi itu sebab saya kaitkan kita ni hidup di zaman kanak-kanak, zaman remaja, zaman dewasa, dan sekarang zaman orang tua. Jadi pastinya kita mengutip kita, sebab kita bukan lahir-lahir ni baik. Lahir-lahir ni kita baik. Kita ni melalui proses dia pula macam-macam cabarannya. Cabaran kedegilannya, cabaran kebentingolannya, ya, cabaran kebodohannya. Semua itu berlaku. Itulah berlaku pada diri kita dan menjadi pengalaman hidup kita. Jadi, daripada hadis Nabi ini menunjukkan bahawa ada peluang untuk kita minta ampun dengan Allah Ta'ala, ya, supaya dosa-dosa yang telah lalu itu dapat diampunkan oleh Allah Ta'ala. Sebab orang bilang puasa ni, bila kita selesai puasa ni, kita hidup seperti fitrah. Selesai puasa ini, kalau kita betul-betul berpuasa, kita hidup seperti fitrah. Dosa-dosa diampunkan. Bersih. Tapi start 1 Syawal, dia start baliklah. Jadi, itulah renungan kita lah, renungan untuk saya sendiri, ya, tuan-tuan, supaya kita mengingatkan bahawa kita perlu ada kepedulian itu. Peduli kita dengan Allah Ta'ala, khususnya peduli kepada perintah Allah Ta'ala, ya. Perintah ketiga, rukun Islam yang ketiga. Jadi mudah-mudahan puasa kita kali ini, kesempatan kita untuk berpuasa kali ini, ya, lebih baik daripada puasa-puasa yang kita telah lalui. Mudah-mudahan kita tergolong dalam kalangan orang-orang yang menerima kebaikan dunia dan akhirat. Wabihi wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.